Ira madué cang di kiri belakang ngeling. Ané takon tiang harus nyadané nggih. Indomie. Méméné Indomie. Bapané Indomie, maka jabatan Indomie. Ané mai ajak kamu ayam. Niki anak alit, nak luh. Jegég. Sira madué, puniki rereh di belakang panggung, ampun ngeling niku. Bobang kebung-kebungan sing nyak. Bang jajo mara besik. Wah, buangan besik udah pada seduk ini, Pak. Sing biau nasi kan ngajak mai. Oh, ayah ada ngajak. Ampura, Bro, sareng sami, sira madué cai di kidut di joh niki rasa. Nggih, nggih. Ingetan ngajak nak cerik tu, ingetan gumi ramé kok kéné tumbén. Gumi Bangli ni ramé kok kéné. Yén makado pemimpiné, oh, tepuk tangan. Tiang merasa bangga dadi pragina. Biar tiang pragina dadi tukang lain. Tiang demen. Ciri khas tiang. Tiang saking jagat Taman Bali. Uning ida dané Pak Dolar. Kéné kobané. Bono mitis yo. I Petruk nu masih hidup loh. Aduh, luar biasa. Sangat luar biasa, tiang jeg angob. Yang berpikir ulih dibi, ulih telun dan dina mai mabalik. Nina coba ngigel di panggung itu. Renen malu kamal. Kenyem, kenyem. Niki tukang ugal niki sisan-sisan Sancayo Dwipa nih. Kumisné caruduk. Aduh, kakiang saking apuan, padahal tiang ampun siap nyentana ragané di puri itu. Kenyah aku. Ben bau. Wih, luar biasa. Gogong, pakaian selem. Udang bagus. Tenang. Kayang ini ajakku ke Art Center. Nuduk botol Aqua, katanya menggambar. Aduh, jeg demen hati ini. Apa buat, wih, bupati, bupati seluruh Bali, mau balik. Tiang tumbén jani dadi pragina drama. Onyang bupati ini mau balik. Ini baru hebat. Kita saling mendukung. Bupati Bangli mendukung, Bupati Gianyar mendukung, Bupati Klungkung. Sangkal iki hebat yang berpikir bener. Apa orang jong igel, anak duag-duag mau balik. Tiang heran. Sangkal sing pelih milih bupati tu. Biar tiang sing milih tu. Dan terus terang kan orang tiang sing milih, sekan sing milih. Apa bawa tiang sing milih? Yén onyang ragané milih, kan sing jenengan suara. Oh, ke umah tiang itu. Sing sombong sekan tiang sing milih, sing engké, tapi tiang tetap akui dia jadi bupati. Tiang milih Bangli masih. Tetap, tetap dia akui dadi bupati. Sing harus sing milih, sing dadi bupati, kan dia tetap. Tapi kalian ini menjebok, asal dadi calon, yang si malu dia memilih tuh. Lakon wénten masih pengidé tiang ke Pak Bupati. Rikalaning tiang memilih Pak Bupati, pas Pak Bupati kampanye, alih tiang, Bang Ado, anggon tiang beli baas. Dan terus terang deh tiang, oh, yang anu, nanti ngomong, apa mamanya itu gumi bu kenyat, san? Alian-alian bu kenyat. Suba uling telung tiban sama Covid tuh. Jani tumbén bebas. Takal demen, man ramé-ramé kéné. Tanggal tiang lah HP besik, lah HP besik. Merebut aja méméné, pas kul Saraswati niki. Saraswati jemak kok HP aja panak nih. Yan, Yan, ijo HP Yan. Suba kal bantenin. Ujang HP bantenin. Wah, mémé sing ngerti nih. Uli 2 tahun muridné sing taén ngaba buku masuk, terus Zoom meeting. Biasané kan Saraswati kan buku waktu anu bantenin. Jadi HP-né, amun melajah HP-né bantenin. Begitu, betakon méméné, Yan, Yén HP-né banténé, nyén melinggih ditu. Sang Hyang Google ajak Sang Hyang YouTube. Aduh, né mau kata demen sing éngkén. Ini ada di Ukir Sari, jak pragat pesantian, jak pragat ngwéda no ngiring pedanda no. Padahal bo sing cocok ajak otaké, padahal demen otaké mesum. Ke kafe, oh, minum-minum, oh. Minumané anak-anak muda jani walau apa tuh di bawah, arak, tuak. Minuman bawah tuh, yén tiang lén minumané bagian atas, yéh ujan. Bungkak. Kut, oh, kelas atas tuh, cenduk san, jadi tiang héran apa kadén maan minum, banyak mabuk, apa motor kaplak bangko, tuh. Maka tiang berpikir jadi pas ngoyong san, marekan ini di Pasraman Ukir Sari, dot tiang melajah kekawin, tapi anggon sesuluh hidup. Kalau melajah tiang mau kekawin tuh, tiang kabul lontar di tiang main. Ijo lontar ini. Tadi jajut kok. Oh, niki dong. Niki lontar tanpa tulis. Ibaratkan segara tanpa tepi dong. Kalau wacén tiang. Yén tiang di pura, asal ke pura jak simalu tiang némbak mik, jak uling semengan tiang mau kawin. Asal buané sing nemen, kelicani, buklur-klur, apa kadén amah mani dong. Tak kalau ajak sing kerabang bangkén tongkang, nyaka uyut, nyaka kéngkén sing kerabang bangkén tongkang. Sing tepuk apa nih? Oh, becikan mirengan tali sesuluh hidup. Niki tungkakan di Peranda Gunung di tiang nunas iki. Apa nuwata itu tuh? Mangkin wacén di tiang. Da ja bani tekén ira rama. Tenget tongosé. Pasti tenget deh tongos baru ini. Nah, ambilan datang menék. Asal inya pan asal tepuk nang aplongé, saup. Oh. Ulangi. Da ja bani tekén ira rama. Timpal makawin ci jeg ngancuk cik ngamplongé nas. Sing san cing lah kuluk iko nang bedik. Saja. Di sang paling pules ci makakawin dadi cang pules. Yén dot ci mawirama ngalih tongos. Di balé banjar di pura. Di samping cangé pules ci mawirama, nyidang cang pules. Pules ci to? Ao. Coba ci berpikir yén nak pules, apa buin ko kawin, kapal terbang ulung di samping ibu, ibu sing nyidang bangun, dapet pules. Berarti ci kondén pules to. Kayang éné ci, yén sing nyidang pules, kayang éné cepok pulesan ibu né. Ijang, eh? Kayang mati né. Ah. Wih, kayang mati. Méh, aja né. Mawirama ci to? Hah? Mawirama? Wirama seken nglajah ngalih sesuluh hidup. Oh, ngalih sesuluh hidup. Oh, jani nak budayané, anu, meningkat jani budayané. Oh. Rogino bek. Ah. Cai jeg ngamplongin tenas, cai. Ya mula sing jadi dua, artian kawin jangané. Wih. Cang arti. Artian. Ci makawin. Oh. Oke, tunggu dulu. Pang tawang duweg makakawin, ci. Aja ci duweg. Pan gobo dén kok kéné. Ya itu liwat ngajanang. Lek aja ko Bangli koné ramé gua anu ro. Udah 30.000 dulu mau balik. 30.000? Macet kan, ci? Apa? Parkiré sampai ditu. Oh, pasti macet nang onyang motor ngoyong. Nah, mawirama ci, oh, apa ci? Nah. Nah. Da ja bani tekén ira rama. Oh, inggih, wawanin malih pisan. Wawanin. Uli petang telun mlajahné. Ci jeg wawanin. Nah, masanti pang seken, dingeh ci jeg bagat dengkik-dengkik, ci nawang santi, santi artiné damai. Nah, apa ya damai, bos bobeng liu mawawanin, cuma nah, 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 jadi dulu. Saja bani tekén ira Rama. Oh, inggih, titiang matur ring ida dané para pamiarsa makasareng sami, titiang nunas sampunang purun tekén aji miwah ajuk, yén ida dané purun nika ucap alpakuru. Ajin bungut maongé. Lanjut, lanjut, lanjut. Ada tuara bani, apang bani tekén ira Rama. Punika taler sampunang purun tekéning aji miwah ajuk, apang éngkéné. Mara pang sing bani ngajak Rama, jani pang bani kéngkén kakawin ciné to. Sekanan aké ninguang kakawin cangé. Éngkéné. Da tuara bani, apang bani tekén ira Rama. Tuh, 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 Bu. Mara pang sing bani, jani pang bani, coba tuh. Wah, kéné bumu. Éngkéné. Lantangan bungut ci otak ci nol. Baik. Oh, bani, apang bani kén ira Rama. Oto, Bu. Dadi sing bani kén ira Rama, dadi masih bani kén ira Rama. Oh. Rumpama kéné. Kéngkén tuh. Cai ngelah tanah 2 ngara. Adepa kén nanang ciné abanu ka kabéh. Ditu patut bani ci laksanan ira Rama, to. Oh. Berarti parilaksanané ané bani ning. Oh. Oke. Bukan abanu ka kabéh, ngelah nang 2 hektar, tuh telah di abanu ka kabéh, masih nu itah banci. Oh. Tang sing alpaka guru. Oh, nah, nah, ngerti bocah. Oh, ada ané bani ning, ada pantes ané sing bani ning. Oh. Sing man, waduh, timpal kén kéné, wah, mau kawin kéné bungut cici lelut sing bisa. Wih. Cang. Oh. Apa ketagih ci? Sekan ci dua. Oh. Bratayuda. Tuh, semua. Wih. Nah, dalam rangka ulang tahun Bangli. Eh, Pak. Kaédéngan cang. Hoi. Ija, Pak. Pasti né ngalang oko né mara di belakang tuh. Tuh, di belakang oko, Pak. Kejang ruang. Nah, artos nah, ci ngerti, cang mau. Wah. Aduh, warung saya lo dangin kencang mau. Nah, makanya ramah ci. Tinggalan. Nah. Sekenan. Nah. Gedé lusa yén pelitan anggut-anggut. Oi, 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 oi. Mai ke lapangan alun-alun baru nih. Ci, gedé lusa. Éngkén. Éngkénan ngartiang to nang suba melalung artiné. Pang bisa ci mencari arti di dalam arti. Suksemané naké alih. Oh, misi arti dalam arti. Aing ruwet, aing kebus nah, jangan ngalah. Kadén ci cek nyotok lagi nyaplok kan. Ulangi. Nah. Gedé lusa yén pelitan anggut-anggut. Aing gé wénten gedé lusa pelitan anggut-anggut. Yén bakat rasayang apa buin kanti kabungkil. Wah, sing mati ci orang kebongkol. Kebungkil orang ci. Aduh, lek atiné, bapak-bapak mau balik. Aduh. Nah, nah, cek artian, cang. Yén bakat rasa anu kanti kebongkol, sing mati orang kebongkol yuk. Kebungkil orang. Yén? Lépék layu maplisahan rebut muring. Aduh. Baka sang gending aji né. Éngkéné. Suba telasan sak itu. Aduh, wéh. Mémén begitu nanjung mesti. Adi yo. Suba lépék, suba lépék, suba layu to. Aduh. Jatin otak cié ning ngeres. Man. Tawang ci to. Oh, ada arti to. To tawang gending anak ngempu nak alit. To madan cecangkriman. Oh, cecangkriman ada. Ah, bungut ciné. Ngeres kan. Ada artinya. Nah, contohnya tawang ci. Ini contohnya. Oh, contohnya. Gedé lusa tawang ci to nak ngempu nak alit, kita kalau makajengin biu. Oh, ngempu nak alit, di kalau bang biu. Oh. Oh. Ini contoh apa? Contohnya lagi. Oh, ini biu. Ini sing gedé lusuh, ini cenik lusuh nih. Cenik lusuh. Ba priretan biu dingin-dingin. Tawang ci cakar cenik kéné, ah. Tawang ci. Engkén? Nah, jani ba kena virus biuné onyang. Biasané yang di pura ané panggah-panggahné, ada pun aturan kitut-kitut ini, Bu. Oh, mau bading guminé. Oh, ini coba nah. Oh, nah. Cenik lusuh. Yan pelitan, pelitan, artiné tawang ci, pelitan, belut. Belut. Seret, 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 seret. Angut, angut, angut. Angut? Angut artiné ajeng. Oh. Angut. Yén bakat sayang, apa buin kanti kabungkil. Kan tlatah. Bungkil. Oh, ada kebongkolnya tuh. Ujang gila kanci. Biuné kéné. Men bang emang nak kira koné. Contoh. Oh, lébék layu maplisahan rebut muring. Lébék layu. Oh. Maplisahan rebut muring. Lébék kan né lébék. Oh, lébék. Ini orang kekeh nih. Utawa mula lébék tuh. Lah ini untungnya maplisahan rebut muring. Sing ada muring kali jani. Don nek jani batuni semengané. Oh, mah ci jang lulu ci. Laba kantong, eh. Elek ati duit. Itu sampingan cang. Wih. Kéto kan mesti otak ci ngeras. Engkén? Sing nyak sebanding karo cang. Woi, sombong ci. Engkén sing sebanding? Yén alih umpama ci cak déwék, cak déwék cang, Bang. Yén ajak ci. Wah, yén cang lén sampat tuk. Cai sampat lidi. Mi. Kéngkén dong? Ini. Kéngkén? Tawang ci sampat tuk, eh. Oh. Dija tongosné? Dija tongosné? Di hotel, di hotel, kantor. Di kantor. Di umah mémé ci marmer. Ané umah Oh. Makeramikan, Oh. Magranitan. Oh. Nyampat tidur. Tidur. Nyak bin di kantor, nyak di hotel, bin sekretaris ané mesiot muni-muni itu yang ngono. Wih. Eh, kaples, kaples. Yén sampat lidi né, Lén. Engkén? Sampat lidi né di tanahé. Di tanahé. Ada ja lulu. Lulu. Di agat aja ada tai itu, sampatan ci to. Yang mesti so nyawa nyampat dong, ada ci sampai cacapan hujanan, ci bengilan sampat lidi ada suba tutut tuh. Kéto jelék sampat lidi né. Itu jelék sampat lidi. Kan mara cai ngorang cang jelék, ada lung. Ada lung. Ada jelék pasti ada lung. Wah, ya mungkin. Wih. Dija lung sampat lidi, dija dané takoné sing ja ada lung, tetep sampat tuk ané lung. Oh, yang mesti kéné. Sombong. Dibi ada tedun di banjar. PKK né tedun né. Oh. Onyang ngaba sampat lidi, sing ada ngaba sampat tuk. Sampat lidi apa lu? Oh. Jelas kan nyampat pedeng, masih mungkin ngaba sampat tuk. Mau seken tuh sampat. Oh. Oh. PKK jegég-jegég, by nol, by nol, ngaba sampat lidi. Oh. Nyampat, but, sret, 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 teka ba panakné. Engkén panakné? Mé, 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 cang nagih pipes kal mablanja. Oh, kalau ke kéné kal mablanja kal nyeluk pipes sing ngidang. Oh, ngomong pada panakné. Ané ngaba sampat lidi? Oh. Yang jelas sampat lidi centung ané malu sing mungkin suwun sampat lidi. Sing tung anu. Men. Jepit teset, plek. Eh, amat anget sampat sing. Oh, ben sedang ibu-ibu ané lénan ané nyampat. Oh. Sedang nyampat kaplet, kasret, keles ba pusungané. Sing isang kéné kalau menin pusungan, terpaksa ben jepit sampat lidi set. Pek, ben jepit tuh, pino majepit sampat lidi, sampat duké ping kuda majepit. Sing aduh. Cakal dong walek. Ini sampat senak ini. Engkén? Silonan pok. Apa nih? Cang dadi sampat lidi. Oh, ci dadi sampat lidi. Oh. Ada nyepet nyak seken. Nyén nyepet? Dadong cangé. Ada. Penontonné. Ini mara ané sekat udang taun bos entai ngigel drama nih. Oh. Ulian Paseban Bangli nih. Ortoné drama gongé suba amah lumpur Lapindo. Apa? Amah lumpur Lapindo. Lumpur Lapindo, bungut ciné. Man. Adi orang lumpur Lapindo, adi? Berdua nih di Jawa Timur tuh. Itu amah Covid men telung tiban tuh. Syukur jani ngidang pentas cang ajak ci sebagai junior, man bareng ajak senior. Nyén ngranang pentas nih? Nyén ngranang? Yén sing ada Paseban Bangli. Oh. Jak sing ngidang pentas ini. Saja. Oh. Paseban Bangli mewadahi seniman-seniman dari segala seniman. Oh. Wah, luar biasa Paseban Bangli. Tepuk tangan untuk Paseban Bangli. Apa buin pemimpin dia nih, tawang ci, pemimpin yang prima. Wah, Kang Wang inang grand nih. Ada. Ci nawang artin prima? Waduh, artinya tuh. Prima. Aduh, artinya. Aduh, P. P. I. I. M. M. A. A. P. P. Profesional di segala hal. Awinang nyidang membangun alun-alun. Oh. Rumah sakit. Gedung DPR. R. Responsibel, cepet. Mengambil. Adéng-adéng yang ngordo apa sih di ngor? Sepet, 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 sepet tadi muncul. Uyan kan itu kan tinggal cepet. Cepet. R. R tuh, Bu. Oh. Responsibel, cepet menghadapi situasi dan kondisi. Oh. I. I, inovatif. Mempunyai gagasan yang baru. M. M, motivat, mempunyai jiwa yang beragam. Oh, jiwa yang berada. Oh. Mengeto A masih. A, aware, karena kepedulian kita terhadap jagat Bangli. Tepuk tangan ring jagat Bangli. Oh. Sami. Cang berpikir bukan pemimpin yang Bangli jani ini. Ané pikiran ci? Sing jo budaya aja dilestarikan. Sing. Ané demen kén cintami dilestarikan masih. Cintami itu? Cicing Kintamani. Cintami dilestarikan. Oh, aduh, lomba cintami. Ada lomba. Tuh, aduh, ané kecos-kecos bedlo tuh, apa ada ané sebot-sebot tuh. Ah, skateboard, aduh, maro mari dini. Apa ané sebot makecos-kecos tuh? Sket, siapa skateboard apa adané tuh? Tas cek keto kan orang. Ada demen ané bersepeda, lomba sepeda. Sepeda. Oh. Oh. Ada demen ané cara tunian itu, apa ada tidur keto ané kéné-kéné itu. Tuh, ané kéné-kéné, kéné keto tuh. Oh, model tuh. Model, becikan pemodel tepuk cang. Model-model yang kayak. Bunter ke kéné no, apa jenengnya gitu model. Tapi cang bersyukur. Ané bersyukur. Biarpun bunter kok cang jelek, mancang nyekcek karpet barak tidur ini. Ané bagus-bagus aja sing manjejek dulu. Tapi itu luar biasa nih. Oh. Tapi tetap bersabar, perlu proses. Oh. Maka ada orang bijak mengatakan, sabar terhadap diri sendiri sebuah pengharapan. Sabar terhadap orang lain itulah kasih. Sabar terhadap Tuhan itulah iman. Imané madu melah. Oh, orang sabar disayang Tuhan. Oh. Onyang ada proses sing idang prajani. Binatang kan ada proses tuh. Cang jaki. Contoh, kupu-kupu, sekonen dadi kupu-kupu apa tuh? Ulet. Sedulet kepompong. Mari dadi kupu-kupu, baru ngidang makeber. Men yén proses ci jak-jak. Hah? Bertahap. Demi sedikit dari sedikit pang ngidang dadi bukit. Oh, tapi cang magaé besing masih. Oh. Magaé bus macan aja jangan bos. Tadi pecah. Awang ci. Engkene. Kene. Kan magaé cang. Mungkin akan turun hujan. Begitu? Tolong roknya ibu diangkat, lalu burungnya dimasukkan. Oh. Angkat naik. Bu sekel wang, kengken orang jak bos, cang begitu jalanan cang. Begitu? Angkat bok iman roknya ibu. Bo? Lalu burungnya dimasukkan, begitu orang cang perkosa tuh. Burung ané kéné nih. Burung, burung. Ah, cing, cing. Kemu kan otak ki burung ané cing. Oh. Maksudnya burung-burung bapak ya ané menggantung tuh angkat anunya roknya ibu. Rok ibu kén angkat cai. Cang aja berpikir, jangan lemu belok-belok aja. Engkén oreno gitu aja. Pak Obleng, Pak Obleng, tolong angkat roknya ibu, lalu burungnya dimasukkan sama kerja. Aduh, ci otak ini mulu ngeres gitu kan. Angkat cang sing mepecat. Oh. Angkat cang sing menjara. Adi ya. Ya menjara sih lude yo angkat man memarakan ini. Oh, jadi pokoknya gini. Aduh, ini. Pantun terakhir buat Bangli. Engkén. Satu, dua, tiga, empat, lima, tujuh, delapan. Marilah kita merapat, bentuklah barisan Bangli semakin di depan. Jaya, jaya, jaya. Lan, jadi kita sama. Oh, oke. Malu iring gelah dini. Jalan lurus-lurus aku bagus. Sing ja bibi dogén ngrasayang liang buka jani. Kayun gelah masih patuh bibi. Rasa tan mari saja liang kayun gelah. Pelengan buka jani. Prasida kacunduk lawanin ragan bibi. Nah, to né ngawinang bibi. Nah, pamekas. Né jani gelah meled bakal mawirasa kelawanin ragan bibi. Sedeng becik kepisan Ratu Danu Istri. Cokor I Déwa naungin titiang mangda berida seneng tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Menawi ta wénten bebaosané dahat, pacang kati ring sikian titiang. Ayo, titiang. Né bakal raosang gelah sing ja dué. Né té pariundukan gelah ada di pasraman té pamekas. Dini ngiring Ida Anaké Lingsir. Yén parindikan sayang Idané maputra kapin ragan gelah. Rasa baat pesan yén gelah nampa nyuang. Sayang Ida Anaké Lingsir, suécan Ida Anaké Lingsir yaji. Tan sandang punika bangetan. Palungguh Cokor I Déwa tan pantang putran Ida, patut Ida sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, napi ja tunas, kadi rasa durung nunas, sampun kapaica, titiang panyeroan. Napa antuk Ida pikayunin Ratu, sayang ring panjak, sayang ring panyeroan, Ratu Agung Istri. Buin besik né bibi. Réhning Ida Anaké Lingsir, dini di pasraman. Ida suba maraga kaputus kebal. Yén kawikanan Idané sing nyanang yén raosang. Makuéh Ida madué sisia. Sisiané makejang nunas ajah dini di pasraman. Makejang pada tresna, saling asih kumasih. To né ngawinang. Rasa ngwewehin saja ledang kayun gelah. Apa buin adané bibi? Setata ngiring gelah. Uling gelah nu cenik kayang duur buka jani. Sing rered-rered saja pangubaktin bibiné kapinukudan gelah. Ratu Agung Istri. Inggih pangubaktin titiang tan sandang Palungguh Cokor I Déwa banget pikayunin. Yén dados piantuk titiang Ratu Agung Istri. Men kénkén. Mangda dados kapadem titiang, mangda polih titiang iring Palungguh Cokor I Déwa. Ayo titiang Ratu Agung. Rasa angob saja gelah. Miragi atur bibiné buka kéto bibi. Dumadak-dumadik pang satrusa nyeni déwék. Prasida sagilik saguluk tresna ngajak makejang. Tur maning kapaica kaslametan karahayuan. Seger oger iraga ajak makejang. Sing to né ulatiang. Kaya sapunika Ratu Agung. Pamekas medal kadi semangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang lunga. Bibi, ayo tunggudiang dadi engsap. Satunggil gelah matutur-tuturang sap suba gelah. Kadén kapanikayang tangkil ring Ida Hyang Bhagawan. Pang sing ninggalang kasép, jalan iring gelah tangkil bibi. Yén sapunika ngiring durusang Ratu. Jalan bibi. Terus, terus, Ratu. Bibi. Tunggudiang dadi. Jani. Suba ngai kadi rasa Ida Anaké Lingsir konden matangi. Yén biasané Ida Anak suba nyurya séwana pirang. Pas puniki deh, parek-parekan drué. Aja parek-parekan truna tuh. Saja inget, tuh. Itu. Mara saget nengok lantang tua pamané ngajak ratu. Nggih. Oh. Wah, ajin sisan-sisan sangsaya dwipa né. Duang masih. Né mik jangan silih né. Sing ngidang, beli seken, beli ratu, beli. Nggih, nggih. Nggih, tuh. Tiang kan bajang. Nyén bajang. Lat, nih. Tawang ci. Iya. Bung Igal nih. Bung Igal biasané mémék mai. Bung Igal di panggung-panggung cang nu nyelengek ngabalik gitu. Ternyata bareng jani aja. Yé, kasihan deh Dadong. Dadong. Ini jeneng Dadong. Asik. Dadong. Kénkén. Biar dia beli ngejek dia. Biar dia beli ngwado dia. Tiang tetep tertarik kén beli. Aduh. Kénkén. Beli. Kénkén. Dadi tiang matakon. Dadi. Apa perbedaan uang ngajak beli? Aduh. Yén uang bisa dibelanjakan, yén beli sing ngidang belanja. Salah. Adi beli. Apa perbedaan uang dengan beli? Oh, perbedaannya? Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Itu asukan lan asukan. Bungut yén né asukan meli kacang di Klungkung. Apa? Kondén cang bawa cilempung. Tawang kan beli. Aja nih. Nah, lo tahu nggak? Apa? Apa perbedaan kamu dengan monyet? Hah? Ada. Ya, beli ngaé-ngaé kan? Badah. Yén yang kan cantik, yén monyet kan monyet. Sing, kalau monyet bergelantungan di pohon. Terus? Kalau eluhnya bergelantungan di hatiku. Ah, apa perbedaannya? Oh iya. Woi, diolah. Dong, ketua ibu bergerak nyambung kacang ini. Nang ngajak. Woi, gedénan waé bayuné dong. Bayu dong, bong gedé. Oh, takon. Apa perbedaannya sekogong ajak pemain drama? Ini pada jelema lengah. Engkén? Man gobo kan rengas. Yén sekogong jelas nabuh lah. Yén pemain drama? Yén pemain drama ngocét di panggung. Pas. Masalahnya apa? Apa di gitu, di? Sing ada masalah. Ini mara pados jero jeneng nih, jeneng punter, pikirannya punter. Mana buluk ada? Yén sekogong menggambar, yén bu main drama ngigel. Saya buluk itu jawabannya. Eh, kéné anaké ngaé. Ah, iya. Apa Paman buka jak dadua. Setunggil paman kecunduk, sing berumuang paman gelah. Dumé titiang kecunduk sareng uang jero duéné. Gelah bakal menak Ida Hyang Begawan. Ini sebab malu. Titiang rini nada, Bang. Gelah bakal menak. Mangda boleh titiang. Lautang suba apa, apa kamu dan ini, ini. Mana boleh yang mau gonjakan tumben ketemu aja niki. Dong, dadong cablak. Kéké, dadong. Lo jangan udah dadong, eh. Terus dadong. Coba, eh. Masa kéné dadong? Dong, dong, tuh jangan dadong. Lo, lo cablak, blak, blak, blak. Seger nih, coba nak pikir. Engkén? Cang nak man ngamelin nih. Nih. Cang nak di tukang suling. Oh. Terus waduh kan bungut wah, ajeng kéné bagus sih. Jenengné bungutné bujuk, bocok masih. Tukang gamel ada cang di Sang Sayo Dwipa. Oh. Ini ngigel. Tuh ngigel. Aja kéto kan memikatin pipis tuh. Eh, kanti berangkat rumahnya cek ben jani meli tanah. Lihat. Ini ngaé-ngaé kan. Aja. Nah, engkén, engkén? Biar tiang ketemu tiang dot, yo ngajak beli. Eh, engkén? Beli, beli kadék apa saja jani singal, sing ada ngayakin kuat hidup bedidian. Bilang peteng apa ké sing kedinginan, krana beli tu sing ayahin kurenan. Kasihan beli kadék, kasihan beli kadék, kasihan. Oh, kasihan. Ayo, ayo, ayo. Engkén? Engkén? Di kéné-kéné nih tuh. Engkén? Caru kirik. Cang, Gus. Yo, si malu mantang mai, cik, cik, cik. Di mantang kamu kecik, cang pun atakan lima kalau taluh jadi nih gitu. Ada jeneng walék mara beli buka kéné, beli nanang wani jelas pasti kedinginan. Bayu gedé sing ada penyaluran, kena gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang. Beli saput. Kénkén demenin beli. Saput ané melakar aji bulu gimrenggat. Ah. Adi kemu. Engkén? Saput bulu. Oh. Jangan salah bulu. Aduh. Aduh, boas, boas. Maksudnya sing ngelah saput bulu? Men, saput bulu. Saput, saput karung ngono. Ah, sing bulu, bulu, bulu gitu, bulu. Saput karung bisa gas, gas, bisa gagadan. Ené ada, ada. Sing engkén. Sing engkén. Nah, jangan apa cang ke dukun. Oh. Sing idang amah. Engkén. Tulah engkén, Bu, nu. Yén pidan adéng-adéngin cang, jo. Itu sing kenah beli. Oh. Kenah beli nak munyin dia begitu mangsagang. Di dalam hati beli petawang cang. Engkén to. Jang begitu memperkosa. Wah, juari, juari ci memperkosa kéné. Engkén. Bos sepayat. Sepayat. Sepayat, bunga lagu kuno ané kéné to. Yang kuno lagu né to. Ada baru kan? Eh, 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 beli. Oh. Itu yang begawan. Nah. Tuh, Bu. Bu, Bu, alih bunga. Ingetang swadarmané déwék dadi panyeroan, dadi parekan. Tangkilang, tangkilang. Tangkilang, yang begawan, tangkilang. Ayo, main negak. Yén suba Ida naik siraya medal. Jeg lén. Lén saja. Saja. Duh, nyirian Ida. Maraga wisésa. Rejani gawang. Duaning semeng yukti singgih begawan. Sampun ngesengin sikian titiang. Mangda prasida tangkil ring ajeng. Menawi wénten bebaosan rahas sané pacang katiba ring sikian titiang. Duaning sampun alat katangkilin antuk panyeroan utawi parek-parekan. Durusang Ratu singgih begawan bebaosan sané mangkin. Rasa ayu lagi. Kapan Bapa ingat? Siang, siang. Ya. Makejang pada tundé, makejang pada item. Nas aja. Ini cening rasa bakti bernyambang. Sudah semang, tangkil. Rasa kecilatan bagi sesuatu di tempat. Nah, tanpa aku, wanah tanpa. Nah. Inggih, sapunapi Ratu singgih begawan? Itu masih ini anak bapa. Ah, inggih, yang Ratu yang. Dan yang bapa jadi rasa-rasa semua itu. Indik keberanian sendiri. Ah, inggih, Ratu yang. Sawireh sastra mautama. Isin lontar makejang. Sastra. Inggih Ratu Hyang Begawan. Mahawinan prasida titiang encep ring sananing daging sastra sané sampun kapaica ring singgih Begawan. Punika sing sangkaning ledang singgih Begawan mapaica ajah-ajah sané mautama ring sikian titiang. Yén diang puniki kadi rasa suécan singgih Begawan ring sikian titiang sareng para sisia duén. Iriki ring paban titiang mimpi genahang. Suksma banget titiang Ratu singgih Begawan. Iki asih. Iki mangkir. Satu wada pangidih papa kami. Indik keprajan yang jadi bangga prasida bakal sakit prasida bapa. Ring sedana makejang, ring pajak-pajak bapa. Yén cening sing ngidang, mamargiang indik waluya jiwa cara penyang-penyang. Rembyak doni, yén sing ngemetuang buah, sing ngabelah. Becikang, becikang mirengang sapunapi runtuh wacanan Ida Nak Lingsir ring Palungguh Cokor I Déwa Ratu Agung Istri. Inggih Ratu singgih Begawan. Titiang mautsaha sesidan-sidan antuk titiang pacang nglimbakang ring para banjar utawi para sisia makasami. Napi sané ajah-ajah sané kapaica Ratu Hyang Begawan. Nah, duaning sané mangkin, semeng yukti singgih Begawan. Napi sané unteng pacang bebaosan sareng titiang. Inayang baosang sane mangkin, Ratu. Terus, terus ngandika. Titiang, titiang. Titiang, titiang, Ratu. Suba sregep cening indik batin parayunan sisian bangun. Inggih sampun, sampun Ratu Hyang Begawan. Ring perantenan titiang sampun sayaga sami, parak-parakan sami sampun polih nunas. Kewanten sane mangkin sekar titiang durung boleh ngrereh malih jebos Hyang Begawan, mangda yowana mangda ten kasép titiang. Sayuwakti Ratu. Duaning sekar toya anyar sampun telas panggih titiang ring pamrajan. Ne mangkin titiang pacang mapamit sareng panyeroan duene. Sapunika naler parek-parekan pacang kudiana duene ngrereh sekar, Ratu Hyang Begawan. Keto, Bibi. Inggih patut pisan, Ratu. Apa ngenal? Inggih, inggih, Ratu, titiang mapamit dulu. Inggih, Ratu. Nggih. Yen asapunika. Inggih, inggih, terus, terus. Rahayu. Nggih. Inggih, Ratu Hyang Begawan. Durusang malinggih dumun ring pasraman. Terus, terus, Ratu. Bagian titiang pacang. Lir. Engken? Ne mara seken anak lingsir. Oh. Oh. Nah, sisan drama bara budaya ne nih. Makanya orang beli sisan-sisan. Aja ada jelema. Yang penting kan sehat, seger gitu. Nah. Oh. Jelas ya, sing sehat kan sing indah tinggal ini ada. Begitu nih, jani bagi tugas. Engken? Di bagiannya tidur-tidur ngalih bunga. Oh. Yang bagiannya beden-beden. Bating. Tadi gitu. Loh tidur, beli beden. Mengeng mata dia apa nih? Nah, cuci mata lah. Nah, tuh, tuh. Nah, lagi tugas pengelan sagam. Nah, lautan, Elin. Oh. Jadi pengelan. Nggih, terus, terus. Jalan piring gelah baru ke tetama. Nggih, terus, terus, terus. Terus, terus, terus. Ayo.